Psiok i jego soroński pun. Jakisik właściciel masarskiego sklepu na łączo z układania towaru we chłodni przed zawarciem sklepu merknął i że rań do jego sklepu wparzył pies. Srogi niemiecki wilczok. Masorz wrzesknął na psioka, co by on poszł furt, tynci ale jednakowoż tak kuknął letko zasia, choby to nie było do niego, wylos tuż tyż nasz masorz ze zaladym tisza, co by psioka wykludzić za łobujek, za halsband, kiej łoros uwidział, że pies dzierży we pysku nylon bojtel, tako wiecie, gryfno epa. Kiejno masorz przymyknął ku niemu, psiok upuścił ta epa na deliny, driny była szkartka ze listeckiem, z prawonką do kupienia i całkie 100 złotków. Zdębioły masorz narychtowo wartko obsztalowany towar, zapachował wszystko w roze kasncetlem i wydowką, resztą pieniędzy, do inkszej srogachnej sztramskiej epy i tak ci to złożył przed tym wilczokiem. Ten piesu zaś pomerdał ogonem, wziął do pyska ta epa ze toworem i wylo ze tego masarskiego składu. Masorz wartko ściepnął ze siafortu i wiedziony ciekawością zawarł sklep i poszł za tym psiokiem. Pies doszł po lekuśku do krajcoka, położył epa na tretuar, stanął na zadnich łapach, przed nią druknął knefel, co by mu się oświeciło zielone. Wziął zaś epa do pyska i po siedzonsku czekał na zmiana światła. Kiedy się oświeciło zielone, przeleciał na drugą zajta ulicy i poszł ku autobusowi Haltensteli. Masorz już zaś ze szeroko rozewrzytymi, że zadziwienio ślepiami podeptał za nim we niesrogiej odległości. Kiedy już ci przyjechał autobus, pies wartko, nieprzyfilowany bez szoferoka, wślizgnął się zadnimi drzwiami rań, masorz przodkiem skasował bilet i pozornie świdżył, ciktował, co się teraz będzie dalsze dzieło. Przejechali 2 przystanki, pies zaś stanął na żadnych słapach, ginał tak jak na krajcoku, druknął knefel do wysiadania. Kiedy autobus zahaltował, zerubą wysiadł i poszł ku srogi, szumnej wili, kiego stołach przy takiej bocznej ulicy. Masorz szedł za tym psiokiem, jak do imentu skołczały. Kiedy ten wilczok ci już przymyknął ku wrotkom, położył epa na graniciokach, stanął już zaś na żadnych szłapach i próbował pora razy naciść klumka. Wrotów tego infarktu jednakowoż nie szło zebrzyć. Tuż ten psiok ta epa do pyska, kacnął się ze drugiej zajty na pozdel w ogrodzeniu. Tam wkletrował się na pot, przefuknął wizgiernie bez niego, chybnął ku dźwierzom wili i takim jak z korzy simlem druknął dzwonek, taką dźwierzowo szczyrkotka. Masorz ale stał przy furtce ze łościawioną ze zadziwienio gębą. Łoros zwierzę się łozewrzyli, a ze Andrzeja wylazła, pokazała się szmodratą obrośniono fresa gospodarza, kiedy pieronem łozgzuchany napoczną drzeć się i pieronować na tego wilczoka. Wreszcie ci na niego aż wrzezu. Po jakiemu panoczku reczycie na tego psioka? Nie trzymał ten masorz. Przecież tyż wasz psiok jest fest wydarzony. On jest naisto genialny. A, genialny, panocie, genialny. Już 3. raz w tym tygodniu zapomniał kluczy do pomieszkaniu. No i teraz taki rykszlus, taki morał. Hopie, hopie nie wieda jak starą, jak to robią, zawdy będziesz poniżej wymoganiu swojego szefa, nigdy mu nie wygodzisz, nie zadobrzysz. Eugen z Pnioków.